Ũneenany'a ĩũlũ wa ũtongoi wa nthĩ oyu na ĩvinda yũkĩte, ũaany'a wa ilovia mbajetinĩ vamwe na ũtonyi wa serikali kũsũvĩa ene nthĩ mayo nĩ syĩndũ itatũ syĩyũmĩlilye mũno kyumwanĩ kĩĩ mesilyanĩ ma ene nthĩ aingĩ. Kĩkw'ũ kya Albert Ojwang mokonĩ ma maovisa ma volisi kũendeea kũkĩlya muutĩa kĩla mũthenya silikalĩnĩ na ngava sya ũseseei onthe mayĩkanĩsya mavĩtyo. Ngalĩkonĩ ĩla ĩngĩ nayo mbajeti ya trilioni 4.2 nĩnasomiwe, na ĩteta ya Ũkamba kũvathũlwa mbajetinĩ ĩĩ ya silikalĩ nĩyambĩĩe kwingĩva, ona kũtw'ĩka ateti mũlengonĩ wa silikalĩ o kyumwanĩ kĩĩ makomie na kũamũka Ũkamba maikũnĩa maleve ũteti wa ũpresident wa 2027. Benjamin Mwaka na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Syĩko sya kwaa, kũũmĩw'a, o na kũawa kwa ene nthĩ mokonĩ ma ala mekwĩsilĩlwa kwĩthĩwa maovisa ma volisi oyu syĩkie kwĩkinĩa kĩwango kya ĩũlũ mũno, na nĩ kĩkw'ũ kya Albert Ojwang, kĩla kĩtelemilye nthĩ nima kyumwanĩ kĩĩ. Ngava syonthe sya ũseseei iileanwa nĩ nthĩ mbee kwa kũkengana mũthenya kĩteme kũkony'a kĩkw'ũ kya Albert, na ĩtina syakitanĩw'a itetũĩe. Ĩtina ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kĩĩ kwonany'a Albert Ojwang eekie kũawa. There were serious injuries to the head. There were also features of neck compression. Hey, unanyonga. There were also multiple soft tissue injuries that were spread all over the body, including the head also, the neck, upper limbs and the trunk and the lower limbs. These are injuries that externally inflicted from external source. This, Honorable Speaker, the autopsy report and our preliminary investigation rule out the theory of suicide. It is not true. He did not hit his head against the wall, but that is the report that we had from the word go. I tender my apology on behalf of the National Police Service because of that information. Ndongoi sya ũteti kwa wasya ũmwe niwetie vayĩthĩwa kũvuva silikalĩ ĩlolootya ĩngĩ, na ona ndũũ ya ODM na UDA ĩla yandĩkanĩiwe myei kauta mĩvĩtu, kĩtuĩ kĩmwe kĩnene ne kũmina syĩko ii yu yĩ mũisyonĩ wa kũtilĩkanga. For me, ukiniuliza kama Sifuna, ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today. Haina kazi hiyo mkataba. Kwa sababu inawezekanaje tunaandikishana tuseme hamtaua vijana? Kijana anachukuliwa kutoka kwao, anapelekwa mpaka Nairobi, anauawa kwa cell. Mahali imefika, it doesn't matter what else Ruto does. It doesn't matter what else he does. That agreement is dead. It is dead. The only way you can breathe life into that agreement ni urudishe uhai wa Albert na vijana wengine ambao wameuawa hapa mbele. Hatutashinda kila siku kuongea. Uchumi umeharibika na tunaona watu kila wiki wanatembea na mamilioni ya pesa ati wanafanya empowerment. Inawezekanaje kwa mwezi moja mtu mmoja atoe shilingi milioni 100? Shirika la EACC, tunataka uchunguze hao watu wanatoa mamilioni kila wiki. Hiyo pesa utakuta ni pesa ya hao watu mumewaibia. Kĩkw'ũ kĩĩ kya Albert kĩsyũkisye muutĩa ũnaĩ ũnavoa wa mĩatĩanĩo na yu ene nthĩ. Makundi ma kũtetea haki sya ene nthĩ ũndũ ũmwe na ateti nĩmeyumĩlye kũsukumĩĩsya mũnini wa Inspector General wa volisi Eliud Lagat evetange kuma wĩanĩ na aisikatwa mavĩtyo ĩtina wa kumbũka nĩwe kĩtumi kĩnene kya Albert Ojwang kwĩkĩwa mbĩnĩ kyumwanĩ kĩvĩtu. Wasya ũũ ũlũmĩlĩilw'e na maandamano ma kĩtai wa kana mũvĩtu. Why have you found it difficult to advise the necessary authorities that Eliud Lagat be dismissed from service? And CS Murkomen should tell us why DIG Lagat has to be in office. Nobody has told me here whether the investigations lead to a particular result, whether it is to protect him or to exonerate him or to charge him, Mr. Speaker, is not my responsibility. Tunataka kuambia William Ruto, huyu mtu yako anaitwa Lagat, akamatwe, aende kotini, ashitakiwe na kifo. Na no kyumwanĩ kĩĩ vala budget nĩsomiwe na mathĩna ma ilovia kũlea kũvathĩwa mĩlatĩ ya maendeeo Ũkamba no ala makũũ Syumwa mbũthũ mbĩtu, President William Ruto nũnakomanĩte na atongoi ma Ũkamba na mavanĩĩa mĩlati mingĩ ya maendeeo ĩlembetanĩ yĩĩ, ateo mbajetinĩ ilovia sya mĩlati ĩĩ iikwonekana. No waki wa Konza Techno City ũla ũlilikanilwe kwa vanini na kũkũlya makũlyo ĩũlũ wa ũĩkĩĩku wa ndambũka ii sya State House. Maũndũ maingĩ ala tũnaneenanisye na mũsumbĩ, ethĩwa nĩ malelũ, wĩthwe nĩ masilanga, maingĩ me katika budget. Malelũ amwe noonie manathanĩtwe nĩmekiwe gazetinĩ. Kĩla tũtonya ũkũlya mũsumbĩ nĩ asisye isio syonthe sya Ũkamba, ũndũ Ũkamba nũtiĩlĩlwe mũno kwa ĩvinda yĩasa. Kĩla kya Ũkamba peke yake no Konza City. Na twĩasya nĩtũũtanĩa nĩkwĩthĩa Konza City nĩyawetwa, nũndũ methĩte mayĩkĩa Konza City mbesa, na yoka supplementary budget mayumya syonthe. Kwoou kwĩthĩa myaka mbingĩ syavĩtaa wĩthĩa kĩlio kya Ũkamba tũkwata budget nini mũno, na nĩmwona sure kwĩthĩa kwĩna ũtanu mũno kuma andũ maitũ makwa Makũyũnĩ. Budget ĩsomwa nĩkwĩthĩa wachekie budget nĩkĩtwe mbesa mbingĩ mũno sya ngalĩko ĩsu. Na nĩtwĩthĩe twĩnena syĩndũ tũkwasya, ethĩa nthĩ ĩno ya Kenya ĩkasonga mbee, no mpaka wĩthĩe budget ĩthĩa ĩna wĩananu. Thwake Dam, mbesa syayo syonthe incomplete syaĩle ĩtha syanenganwe mwaka ũũ, nĩ kenda tĩkaeka ĩtha twĩ na ngewa na story mbingĩ. Damu ĩsu ĩkathela, na purpose ĩla thambĩĩawa ũkethĩa ĩthambĩĩa kũimplementiwa, na silikalĩ ĩla yasyaĩĩsye ũndũ in the next remaining 2 years. Yo ĩ Thwake Dam ĩkesominwa veekwata. Ũte na movalũku aa ma budget, makinya ma empowerment nĩmakie ndala ĩlembete Ũkambanĩ kyumwanĩ kĩĩ. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na nguthu ya ateti ma silikalĩ matindie Masakũ, Makueni na ũndũ ũmwe na Kitui maendee kũthoosya ũvoo mũseo wa silikalĩ kwa ĩlembeta yĩno. Nĩmeũtetea empowerment programs, maiweta nĩ sya kũkĩlya amama mboga na andũ ma ũkwati mũnini, ateo nĩ ũteti wa kũtata kũmwĩvaasya Kalonzo alike silikalĩnĩ ũla wĩkinyĩie mũno. Please, mkiona our brother Stephen Kalonzo, mimi naheshimu Kalonzo sana. Mimi umesikia nimetusi Kalonzo? Umesikia nimemdharau hata siku moja? Mumesikia mimi nimedharau Kalonzo hata siku moja? Ni kwa sababu ni mtu mzuri, lakini kuna watu nimeona wanamnyemelea kumupotosha na kumwambukiza na siasa ambaye sio yake. Yeye ni muungwana, yeye ni wakili kama mimi. Ni mtu muungwana. Lakini sasa ile group ako naye hapo, iko wakora hapo, wanamuingiza kwa maneno ya ukabila na vita na kisirani, hapana. So, lakini nitamtafuta, ni ndugu yangu, nitamtafuta namna hii, namna hii, namna hii. Ama mwasya ata? Nimtafute? Nimtafute? Wangapi wanasema nitafutane na Steve Kalonzo Musyoka? Basi. Na kũu ii syonthe syĩendee ĩvindanĩ yĩĩ, koti wa ĩũlũ ũnaumisye mwamũlo kana nĩ ũvathũkanu na mĩao kwa ateti kũtwaĩĩsya ũteti ũte na matukũ ala manenganĩtwe kĩ-katiba kũlika ũtetinĩ wa kĩtaanĩ. President William Ruto na anyanya make methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũteti ĩsyĩtwanĩ ya kũvingũa mĩlati ya maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o, vala nayo ngalĩko ĩĩ ĩngĩ ya ũteti wa ũlei yĩendee kũkasa nati kũĩkĩĩthya nĩyamũvetanga President William Ruto kuma ũtongoinĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027. Saa hii sasa ndio unaanza kuwa ati, "Ho, mimi ni cousin sijui ya nani." Ah, bana, bana. Bana, bana, my friend. Hakuna. Hakuna, hakuna. Hakuna. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma va kaunti Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.